Hey, Lil Tupac laying down lyrics for Brenda's Got a Bone right now. We gotta go take a look and see what she's up to. Where you at, Lil Tupac? Oh, Lil Tupac in the studio hard at work. Damn, Tupac! Oh, okay, I'll be quiet. Bars. Don't play with Tupac when she's in the studio. Hey, Lil Tupac, that track is hot. Yeah. Ooh, Tupac eating that track up like a beast. Okay, I'll be quiet. Ha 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 ha